Jotono lamsogo ani chikonsa vlog o. Tabuk hinkhe ang shooting khaina bagwi thang tongo. Tabuk hinkhe o jaga location o sokpai se video khaina bagwi sokpai tongphaikha. Oro tabuk khailainai chwng video, nai tongdi kaham khai. Last paithak jora kaham khe video nai tongdi. Twi si bla. Tamo no arok de kwsai tong. Aye. Kono kita. Mano. Ruda. Bora phake man tongani. Man ma ma ta musi ta bro. Pa wa bagano sokpaijak chwng. Oro bagan khe wa bagan se. Bichwar nang etong simaliya. Nang asang saksa yang anai thang pai thang. Camera sini. Roll. Camera. Action. Ang tuwa karak bilin, nung yakang tong simaya. Mo sono, taje ang lani thang pai. Ang o dino video se kaham khe khaimaliya, vlog pura khaiwi mane shooting khaimani sele thaka video khainani, hinkhe pok se tong video khainai rok vlog khainani ang hinkhe khaijakliya ta, aswk jora twi wngkha shooting ni vlog. The next day. Hello, good morning. Jotono lamsogo ani YouTube channel tabuk hinkhe chwng ang khaina nai tongo. Nai tongdi tabuk sa. Eko ani ukologo bwsajak ano camera khainai bo se ani phone romnai tabuk ang awang khai phuru. Hinkhe bo naisingwi tongkha ang bono phone yaphana bagwi. Ang tamoni awang khaina naitong, naitongdi. Tabuk hinkhe talni awang khaina bagwi bini bukur sijigwi tongo, mane bini bukur khugwi tongo ta, tamorok sabaiya ang bo. Hinkhe tabuk bono kisa mosola khaisigwna ku, arpore nokno phunukgwna bahai khe awang khai. Tabuk hinkhe jotono rogwi paibaikha, tabuk hinkhe sakinai ta, sakimani pore tamo khainani sakina nango, olo khai bini wngko tamo tongo bwswng dai hin amorok masa kangkai thwi thang pung borok rok bubuk sa rajak twi wngwi oboni bagwi bono ma sakio ta. Naitongdi tabuk hinkhe sagwi tongkha chini rok riwi tei kunu rina kwrwi, naikra rok phano rina kwrwi, majon kunu kwrwi omo simi no. Srapsa awangno tak paiya kuni kholobwi tonwi rikha, hinkhe tabuk kisa thok kutung khaiwi mane awang khichon phinai ta naitongdi. Ang awang khaimani aswk joto pura video khaimaliya. Ingko video rok khainai kwrwi kha bwla no, ang seng seng no awang khainani seng seng video khainai hwnkhe sabo khai video khainai kwrwi kha hinkhe kulono se video khai tonimani bo school thang paikha, ang aphuru phungo se khaio video. Mane phungo awang khaio ta bo school thaya swkang camera sak tonwi rimani bono rom riwi. Ani tini ni vlog aswk jora twi no wngsinai, jotono no hambai last paithak jora video naimani bagwi.